Mata upo e lua, ua whaawina ta vita e whai matupo o Utah. Muli muli ane, ua whesili antu ta vita ia Yehova ua whape atu. O te alua i se tasi a ai o Utah. Ua whetalaima ia Yehova ia te ia. Ina alua e ia. Ua whai atu ta vita, o le whea ai o te alua e iai. Ona whetalaima ile o ia, o he perona. Ona alua e leo ta vita iai, o ia atua mana vae to oluo, o aino amma le Israelu. Ma apikaila le ava na paru, le karamelu. Ona tangata fo isa ia te ia, na o ai lantou matavita e taitasi malona ainga. O latou no nofo ia ai o he perona. O mai tangata o Utah, ma latou whaau ia tavita ilea me whai matupo le ainga o Utah. O tau atu fo ia tavita ua whapea. O tangata ia pese kiliata na latou tanu ia Saulo. O na awa tu le tavita le savali tangata ia pese kiliata. O whapea atu ia. Ia manuia o tau mai ia Yehova. Awana whapeo na utou wanga le leilo o tau wali o Saulo. Na utou teu fo ia te ia. O le nei, ia anga le lei whaamaoni Yehova ia te o tau. O au fo i. O te tawi atu ia te o tau le nei mea le lei. Ina o tau whaia le nei mea. O le nei, ia o tau lima malosi. Ia whaifoi matangata totoa. Awa ua maliulo o tau wali o Saulo. A ua whaawina o le aingo Utah whai matupu ia te ilatou. Au api neru le atali o neru le pulei ausa ia Saulo. Wana ave ia isopo seta le atali o Saulo. Walao atu mai ia ima anaima. Wa ia whaia o ia matupo kiliata. Ma sa Asuri ma Israelu. Ma Efaraima ma Peniamina. Antoma Israelu umalava. Wa whanga fulu tausanga o isopo seta le atali o Saulo. Ina o whai o ia matupo Israelu. Na pule foi o ia i tausanga e lua. Na ole aingo Utah sa muli atu i lantou ia tavita. Ole Faitau o aso sa whai matupu tavita i he perona i le aingo Utah. Wa fitu o na tausanga mamasina e ono. Ua atu a pinderu le antali o neru, ma au nao isopo seta le antali o Saulo nai maanai mai ki peona. Ua atu fo yo apo le tama seruia, ma au na tavita, wa lato feta ia i le vai lepa o ki peona. Wana nofo i lalo, o i lato nei le tasi tu o le vai lepa, o i lato ia i le tasi tu o le vai lepa. O fai mai a pinderu ia yo apo. Se i tu lai tau le lea, ia taa alo yo tato luma. O fai atu yo apo, ina latou tula ia. Una tula ilea, mo atu, e toa se fulu ma le toa lua e na Faitauina o sa Peniamina. O au na isopo seta le atali o Saulo, ma le toa se fulu ma le toa lua au na tavita. Ua whaatau ua lantou ulu, o na whaatau tutu ia i leo lantou itu ia lantou pelu, ua oti whaatasi ai i lantou. Ua ingoa ai lea mea, o le whanua o e malolosi, o loo i ki peona. Sa matua tele lava le taua i le aso, na tulia api neru mtangata o Israelu lumau au na tavita. Sa iei tamatane to tolu o seruia o Yoapo ma Apisai ma Asaelu. Sa mamavae o Asaelu pei se sevi o le vao. O tuli loe Asaelu ya api neru. Mo le alo ai o ia i le tūtau matau po le tūtau anga valelo na muli atu ia api neru. O tepa api neru i ona tua, na whai maile o ia. O oe e o Asaelu. Mo whai atu o ia, o a ule nei. O na whai maile o api neru ia te ia. Ia alo ia i le tūtau matau po le tūtau anga vale. Ma e pua se tasi tau le lea, ma ave ana upenga mau. Aua le mawhai Asaelu o nalu ese, ia le muli ia te ia. O na tofai mai leo api neru ia Asaelu. So ia e te muli mai ia te au. O te fasioti i sea ia te oe. O na whapefelea o na mato e wheiloa i mai o apolo uso. Aua le mawhai ia te ia o na alo ese,
o na tutu ile apineru ia te ia le mule o le tau ilo na manafa. Wati le tau ilo na tua o na paua ile o ia ua oti ile alaba mea. O ilato uma ua o ile mea na paua i asaeru ma oti ai. Ua tutu ai i lantou. Aua tuli loa yo apo ma apisai ya apineru. Ua ngoto le la ina ua lantou ua antu ile maunga o ama. O lo ilu mo kia ile ala ile vao ki peona. Ua whaapotopoto atu fo ili whanaunga apeni a mina ya apineru. Ua whai ma au e tasi. Na tutu leo i lantou ile tumutumo le tasi maunga. Ona wala au leo apineru ya yo apo ua whape mai. E sanga ai pia ea le pelu. E te leiloa ea iu ina o ona. E te whai atu ea awhia le nuu. Ia fo i lantou aua le muli atu yo lantou uso. O whai atu yo apo. O loo so i fua le atua. Ana ele whai mai. Pa ua taitasi malua ele nuu i le taeao ai le muli atu yo lantou uso. Ona ili lea o le pua yo apo. Ua tutuma iai le nuu uma. Ua leto e tuli loa ia Israelu. Ma ua leto e tau. O apineru mo na tangata ua sava vali i lantou ile ele launga tasi. Ua ao lava le apo. O lato sopo i antu i oritana ma uiane i piti rona uma. Ona o atu leo i lantou i manaima. O fo i antu i apo na ile tuli loanga o apineru. O ia whaapotopoto ina le nuu uma o au na tāvita ele iai o tangata e toa se fulu ma le toa iwa. A toa ma asaelu. Au na tāvita na lantou fasia sa apeni a mina ma tangata o apineru e toa tolu ngā lau. Ma le toa ono ngā fulu oti. Wa latou avae ia asaelu. Ma tanu ia te ia le tunga mauolo na tama o i petele ema. Wa atoa le po sava vali o apo ma o na tangata. Wao ina i la tau i he perona.